Welcome back. I was making my way around town, checking out, seeing if there was any more scenes. Came to the teleport gate, and boom, straight away we got a scene, so here we go. Are you on your way to that new area? You should invite everyone else along, and then we could all go together. Sure, I'm in. Okay, I'll get in touch with everyone. Was that it? That better not be it. Ah, there we go. さあ、ここから先が新しいフィールドだ。I've actually been to this area in the multiplayer and done some leveling up. Got to about level 20 or something now? SAO で新しい層に足を踏み入れた時も、こんな風に嬉しい気持ちになりました。一歩ずつ確実に進んでいるって実感できたよね。さてと、SAO だと第二層は森と草原のエリアだったけど、One small step for PCs. Really? 森や草原とは程遠いわよね。前の場所が馴染み深いところだっただけに意表をつかれたな。とはいえ、未知のフィールドは大歓迎だ。どんなゲームでも新フィールドってのはテンションが上がっちまう。ちなみに SAO の第2層はどんなところだったんですか？緑が多いエリアで牛のモンスターがやたらと多かったよな。 Too many cow monsters. So basically it was the cow level? 街で売られている食い物とかも乳製品とかが多かったよ。へえ。けどどうやらここは全くの別フィールドみたいだからな。俺たちもリーファッチと同じく一から攻略し直しだ。植物が鬱蒼としていて周りを見渡すことができないね。深い森がコンセプトになっているっぽいな。それだけじゃないみたいだよ。ほら向こう。ん？ What? What? あれって沼？Yeah, it's very swampy this area, and there's little flowers. You see the little pinky red flowers around? They do glow. And they look kind of nice, but the whole area is just kind of a swamp. Ah, 見て見て、向こうにも沼があるよ。森と沼地が広がるフィールドか。It's not a great looking area, let's put it like that. 沼地か。足を踏み入れたら体力が減るっていうのがお約束よね。それは毒の沼地ですね。他にもぐちょぐちょした生き物が生息していたり、ゲームに出てくる沼にはいいイメージがないです。確かにな。俺は沼といえば底なし沼をイメージするよ。底なし沼、それもかなり嫌だよね。普通のモニターに映し出すゲームならともかく、 VR での底なし沼は相当に恐怖を感じるんじゃないか。実際に体験しているような感覚になるでしょうからね。うひぃ、沼には気をつけて進まねえとな。とは言ったものの、周りは木に囲まれてっからどっちに向かえばいいんだか。周りの木が邪魔でよく見えねえぞ。我慢して進むしかないよ。 That was it? Alright. で、うわぁ！ What? Huh? ユキ、リファ！上ばっか見てたら沼に踏み込んじゃった。落ち着けリーファ、暴れるともっと沈みやすくなるぞ。でもこのままじゃ沼に飲み込まれちゃう。何かロープみたいなアイテムってない？ロープ？ Why would we have a rope? そうだ、前にクエストで手に入れたふんどしならある。それは絶対嫌だ。大丈夫だ、使ったことはないからよ。それでも躊躇しちゃうよ。そんなこと言っている間にどんどん体が沈んでいくぞ。うわ、
もふんどしをつかむしかないよ。 Indeed. Let the swamp take you. で、あれ？ What? どうした、ユキ？この沼、普通に足がつくんだけど。 Oh. え？底なし沼じゃないの？なんだ、よかった。もう、あんたが底なし沼の話をするからそうなのかと思っちゃったじゃない。はい。でも二人が無事で本当によかったよ。これからは足元に気をつけて進んでいこうな。丸く収めようとしてるのがものすごく伝わってくるわね。ちょっと、まだ私たち沼から抜け出せていないんですけど。勝手に話を終わらせないで、早く手を貸してよ。Is that it? Are we going back to town now? Because that doesn't feel right, like the appropriate time to return back to town. Feels like there should be a scene after that where you get them out. Ah, here we go. Wait, am I actually going to be here now? Because I'm still searching for scenes in town. I'm not ready to leave yet. This gloomy forest is completely different from everywhere else. Maybe I should start exploring over there.I mean, I guess, yeah, but... Right, I'm gonna go back to town and see if there's any other events around. If there is, we'll cut to that in just a second. If there's not, we'll be right back here in just a second. ちょっとお湯になると難しいんだよね。Okay, I actually went back to my bedroom to see if I could go to sleep and then, like, reappear at night and see if any scenes would appear at night, and Yuki seems to be in his bedroom.大丈夫大丈夫、ゆっくり覚えよ。 Oh, so this is the scene that we had way back that I didn't actually pick up because it disappeared from my event list, I assume. 勉強か？二人とも熱心だな。 Aren't you gonna question why they're in your room? だってもうすぐテストだもんね。あのね、実は僕も SAO 機関車学校のテストを受けることになったんだ。へえ、そうなのか。だからこうしてアスナにテスト勉強を見てもらっているんだけど、やっぱ勉強って難しいね。でも勇気すっごい頑張ってるよ。何事にも一生懸命だもんね。自分で受けるって言い出したからには全力でやらないと。アスナとは学年が違うから別のテストを用意してもらえるんだって。なるほど。ユウキのテスト範囲ってどこら辺なんだ？あ、今見せてあげるよ。国語はこのページからこのページまで。おお、結構広いんだな。でもユウキは国語が得意だよね。うん、こう見えても読書家だもん。あれ？誰か来たみたいだよ。 Yeah, well at least they knocked rather than just barging into his room. 誰だろうな。どうぞ。やっほー！みんな何してるの？ Hello! あ、よぉ、ストレアか。やっほー、ストレア！今ね、アスナと勉強中なんだ。 In here distracting us. I went to Kirito's room. This is his room, is it not?勉強？ That was it? Okay. 今度テストを受けることになったから、アスナに教えてもらっているところ。へえ、面白そう。面白い？辛いだけだって。それは日頃からちゃんと勉強をしていないからだよ。正論すぎて言い返せない。Oh dear, Kirito.ダメだよ。学生たるもの、日々勉学に精進しないと。なんてね。ああ、心がけます。学生って、みんなで勉強したり、運動したり、遊んだりして過ごすんだよね。いいなあ、私も学生してみたい。
授業とか厳しいわよ。平気平気、私勉強得意だもん。本当？それじゃあこの問題ってわかる？ Algebra attack。 どれどれ？簡単簡単、その答えはルート3。正解。本当にすごい、一瞬でわかるんだ。 It's like to use a computer or something。 こう見えても私演算は得意ですから。そんな特技があったのか。って考えてみたら、ストレアは AI だから演算が得意なのは当たり前じゃないか。あ、バレた？ Kinda true。 ねえねえ、それよりどう？これで学生になれるかな。学生どころか先生になれそうな気がするけど。 Well, yeah, she did dress up as the teacher in the previous game。 先生も面白そうだね。でも今なりたいのはみんなと同じ学生かな。ストレアがクラスメイトなら楽しそうだよね。クラスの男子が黙ってなさそう。 And what is that supposed to mean? なんで俺を見ながら言うんだよ。 Yet, he says yet。 女子高生姿のストレアはきっと綺麗だよ。女子高生か、いい響きだね。いい響きかどうかはちょっとわからないけど。いやー、あー、女子高生してみたいな。勇気が言ってたように形から入ってみるのはありなんじゃないか。形？それって制服を着ろってこと？うん、そうそう。待て、普通に考えたらここに制服なんてないか。裁縫スキルがうーんと高ければ制服みたいな服も作ることができるんだけどね。 ALO では私がみんなに制服を作ってあげたよね。 Indeed。 けどさすがに今ここでは作れそうにないかな。何をすれば女子高生を体験できるかな。学生だから例えば青春っぽいこととか。知ってる、河原で殴り合うやつだよね。なんだよその例え。それは男の子の青春のイメージかな。そうね、だったら恋愛とか。恋愛か、なるほど。 Oh no。 ん？俺をじっと見てどうした？だって恋愛でしょ、ここに男の子は一人だし。 Yeah, I suspected that what was, that's what was happening。 他には、友情とかもあるよね。 友情、友達ってこと？一緒に遊んだり、時には助け合ったり。なんかそれ、パーティーメンバーみたいだね。実際そうだと思うぞ。みんな、ねえ、それなら勉強の息抜きにみんなでクエストでもやらない？あ、それいいね。ずっと行きたいクエストがあったんだ。じゃあやろっか。友情を深めるって意味も込めて。友情を深めるってなんかすごく青春っぽい。もちろん君も付き合ってくれるよね。 I mean, I guess。あ、特に何もないし付き合うよ。よし、それじゃあ一緒に青春しよう。 Oh dear。 さあ、それじゃあ始めようか。 They're not gonna get any studying done, are they? こっちは準備 OK。 青春しよう。よし、行こう。はあ、なかなか手強かったね。でも楽しかった。みんなで協力して楽しめるクエストだったでしょ。うんうん、まさに青春だね。よかったね、ストレアさん。それじゃあ町に戻ろうか。あ、見て見て、向こうに綺麗な湖があるよ。
あそこで遊んでいかない? But what about the studying? え?もしかして湖に入るってこと?もちろん!みんな行こう!あ、おい! Okay, okay.Yeah, there's probably going to be a monster or something in the lake like there usually is. 本当に飛び込んだよ。相変わらず自由なやつだな。 Exactly what I was thinking. それやって面白いね。よし、僕も。ちょっと勇気。冷たくて気持ちいい。水が透き通ってて綺麗だね。勇気。行くよえいっやったなよし僕だって俺たちも行こうぜアスナこれも青春ってやつだろなるほどこれも青春のためよねうんよし行くわよアスナも入りたかったんだな Indeed.でもこうするともっと楽しいよと What are you gonna do? 冷たいやったわね甘い I really like Yuki's face right now. She's loving it. Hey! あ、後ろからなんて卑怯だよ僕アスナの味方だもん Yuki Youths 2対1は卑怯それじゃあ俺はストレア側につくぞそれでも負けないもんねユキ二人をビシャビシャにしちゃいましょううんそれじゃあ私も本気でいっちゃうよよし戦闘開始だはははは楽しかったねみんな思いっきりはしゃいでいたよな一番はしゃいでたのは君じゃない?え、そうか最後は3対1になったのに一人になってもずっと戦い続けていたもんねまあ負けるのは不本意だからなクエストで協力し合って湖で遊んでまさに青春だったねみんなが一緒だとクエストをやるだけでもいろんな思い出ができるよねそれじゃあまた今度みんなで一緒にクエストをやろうよ賛成じゃあそろそろ町に戻ろうぜうんアスナどうかしたかううん何でもないよまたやりたいねこういうこと No, what's really on your mind? やろうぜ他のみんなも呼んでさ。Something else is going on there. Right, again, I'm gonna make a cut and see if there's any scenes around. Back in a second. Nope, I couldn't find any more scenes. So we're back here once again. Now, when you first arrive here, it points you in this direction and you think, oh, I've gotta go that way. No. You have to go this way.Up here and down some stairs. That's what I've gathered. There we go. Down here. Because it does say in the event list, go downstairs or something like that, and it's actually behind you when you start the area. Guess I can't just force my way through. What's your way through? What's going on?There's a monster up ahead that I can't defeat no matter how much I attack it. I guess there's a ceremony or something going on somewhere. If it isn't stopped, then the monster can't be defeated. Ah, then you were trying to see if you could beat the monster with raw, brute strength. Yes, but it didn't do any good. I guess the ceremony really does need to be stopped first.Well, thanks for that info. Oh, disrupt the ceremony, granting the monster's invulnerability. Well, we don't have to go that far to get the next event. I mean, it's right in front of us. Okay.
So, the monster can't be defeated unless we stop that ceremony. Well, there's no point fighting it anyway. We already know that based on what he said, there's no point, so better not risk it. I'm assuming... Yeah, the event's back. So let's have a look at the map. Let's see here what we're meant to do. Right, so I'm meant to go over there. That's a long, long way to travel, because I've got to go through this area, then to this area, and probably to this area, and then that area. So what I'm going to do is make a cut now, and proceeds onwards until I get to 10 Valias Estuary? Okay, see you there in a second. Well, I found the event at this castle thing, and there's like this purple smoke coming out of it. So let's go have a look. It's weird. Looks like there's poison fog up ahead. I can't go any further. Oh, I have a message from Argo. Looks like she wants to talk about something. Guess I'll head back to town. Good job I activated the teleport gate, isn't it? Oh, I've got to do it myself manually. Fine, I'll do it manually. So, right, teleport gate plaza. It's the only place I can go. Great. Now, loading. Took me 15 minutes to get to that castle, and then that happens. Really? Kibo, 少し話せるか? Yo, Argo. 何か新しいネタでも仕入れてきたのか? まあな。とはいえ、いい話じゃないんだ。Why? 構わないよ。聞かせてくれ。どこから話すかな。まず、ブルーカーソルの話は知っているか?このゲームに実装されている新しいルール、非戦闘状態である NPC への攻撃を行った場合、そのプレイヤーはブルーカーソルになる、だったよな。プレイヤーがプレイヤーを攻撃することで発生するオレンジカーソルがあるが、それと同様だ。カーソルの色が変わってペナルティが課せられるのもオレンジと同じだったな。ペナルティの内容については知っているか?もちろんだ。戦闘可能な NPC や非アクティブのモンスターからも常に攻撃対象として狙われ続けるだろ?かなり厳しいペナルティってわけだ。なんせ大抵の町や村には入り口や中に衛兵 NPC が立っているんだ。近づいただけで袋叩きにされるよ。このゲームの戦闘可能な NPC ってものすごい高ステータスなんだろ?ああ、早い話が単独プレイヤーはどうあがいても勝てるようにはなっていないんだ。But there's a guild of them, isn't there? 非道徳的な行為はどこの VRMMO も基本的にご法度だが、オリジンはそれがより顕著ってことだな。加えてブルーカーソル相手に他のプレイヤーが攻撃をしてもペナルティは課せられない。そこはオレンジプレイヤーと同じなのか。つまり通常プレイヤーからも襲われるリスクがあるわけで、これはもうまともにゲームを続けられなくなる状態だ。それでいい話じゃないっていうのはブルーカーソルのことじゃないんだろ。 Indeed. Why are you telling us this?まあ、多少関係してるから話したまでで、本番はここからだ。これだけの保護をされている NPC だが、もしその NPC の体力が尽きたら、どうなるか知っているか? They respawn in 5 minutes? それは、一定時間後に元の位置にリポップするんじゃないのか?一般的なゲームはな。So, what you're gonna tell me is, thispurple smoke thing can't be gotten rid of because the NPC's dead and won't be revived, right? 一般的って…しないんだよ。このゲームではいくら待っても NPC が復活することはないんだ。But that would really, really screw up with progression in this game. 正式には元の NPC が復活しないというのが正しいがな。Yes, so?それはどういう意味だ?言葉のままだ。前の NPC は消えて、全く別キャラの NPC がポップするのさ。Oh, so it doesn't screw with progression, but the original NPC is dead.
いなくなった NPC の代わりを補填するかのようにな。つまり全ての NPC がユニーク設定されてるんだ。その話に興味を持って実際どこまでそうなのかを試すプレイヤーまで出てきているんだ。試すって、まさか意図的に NPC を手にかけるってことか。 And NPC? What? もっとも、そんなことをしたらブルーカーソルになるから気軽に NPC 殺しを行うプレイヤーは少ないけど、見返りの経験値が多いだの、レアアイテムが手に入るだの、噂につられて NPC に手を出すやつも後を絶たない。 Too true, too true。 いや、でもそんな噂なんて。ああ、まずデタラメだろうな。実際に報酬を手にしたプレイヤーを見たことはないし、そもそも噂の内容に信憑性がない。でもそれを信じて NPC に手を出すプレイヤーもいる。そういうことだ。あ、もしかして武器屋の店員が変わったのは。 Oh no, that explains a lot. Oh god no, not the nice NPC。女性 NPC だったあの武器屋だろ。あの武器屋では店員をフィールドに連れ出せるクエストがあるんだ。なんで NPC が変わったのかしばらく理由がつかめなかったけどな。なぜ元のキャラがリポップしないんだ。わからない。そういうゲームなのか、それとも他に原因があるのか。どちらにしても NPC にとってここは死んだら元に戻ることのないデスゲームそのものだ。 NPC にとって。それで今プレミアはどこにいるんだ。一緒じゃないんだよな。 Yeah, I was thinking about her. Like if she's dead, that's it, she's gone. ああ、そうだけど。だったら俺っちも手伝うから急いで探すぞ。探すってなんで。Because she's a prime target to be killed. いや、そういうことか。プレミアもフィールドに連れ出せる NPC だ。手分けした方がいいな。俺っちは向こうの区画を探してみるよ。頼む。プレミア。 Shouldn't you have like looked for Premier first and then explained what was going on? I don't know. どこにいるんだ、プレミア。アスナたちとも一緒じゃないみたいだし、プレミアがよくいる場所といったら、あとはショップが並ぶエリアか。くそ、ここにもいないか。おーい、ハルゴ。プレミアの情報をつかんだぞ。どこぞのプレイヤーと一緒にフィールドに出たみたいだ。フィールドに。急ごう、まだそんなに時間は経ってない。よし、わかった。ほら、おとなしくしてろっての。聞こえたか。ああ、この先だ。Music's good for this bit. It makes you pumped up. It's like we've got to get there, we've got to save her now.She's probably not in trouble though, that's the thing. この… プレミア！ なんだよ？ 誰だお前？ Oh, now it allows me to press X. All that before, it was doing it itself, so I couldn't speak. So I guess we have to save her then.その子は非戦闘タイプの NPC だ。彼女を攻撃してどうするつもりなんだ。どうするって、実験だよ。このゲーム、NPC がリポップするとき、キャラが変わるって知ってるか？その NPC、ステータスもおかしいし、クエスト報酬もしょぼいだろ？リポップさせたら治るんじゃないかと思ってよ。そいつは随分と手荒い方法だな。おいおい、あくまでリポップさせるだけだって。ところでブルーカーソルになったようだが。あ、ブルーカーソルっていうのか。これ、そいつを切りつけたらカーソルが変わったんだけど、そういうことか。
Well, we can kill him. なんだ、知らないのか。チュートリアルはちゃんと見ておくべきだったな。どういうことだよ。ん？なんだ？ブルーカーソルになったプレイヤーはペナルティとして常にモンスターから攻撃対象として狙われるんだ。なんだよそれ、冗談じゃねえぞ。ちなみに街に逃げようとしても衛兵 NPC に狙われるから行かない方がいいぞ。今のところモンスターのいないダンジョンに逃げるのが唯一の得策だ。今回は情報量をタダにしといてやるから、さっさと失せな。くそ、意味わかんねえよ。なんだよブルーカーソルってよ。 Well, it's your own fault. プレミア、大丈夫か？はい、大丈夫です。NPC がリポップしないと聞いて試そうとするプレイヤーは他にもきっといる。プレミアにだってまた今回と同じことが起きる可能性は十分にあるんだ。だからといってクエストでプレイヤーについていくなというのはただの俺のエゴになってしまう。どうしましたか？プレミア、聞いてほしいんだ。はい。君に火がなくても今回のように襲ってくる人がいる。私に火がなくてもですか？俺には君を傷つけようとする人たちの気持ちはわからない。そしてそれを止める手立ても今。そうなのですか。けど君が傷つけられるのは、だから君のことは俺が守る。つまり、私を心配してくれていますか？ああ、そういうことだよ。そうですか。人にはあなたのように心配してくれる人もいれば襲ってくるような人もいるのですね。わかりました。では守られることにします。Yeah, but what does that mean? We still can't help her if she's on her own, so... 任せてくれ、プレミア。We've not resolved it. プレミアちゃんがプレイヤーに襲われたって本当？ああ、フィールドに連れ出されてな。ひどいよ。プレミアちゃんは何も知らずついていっただけなのに。ゲームだからって理由で片付けたくない話よね。ほんと許せない。なんでそんなことをしなくちゃいけないの？それなんだけど、みんなにも知らせておきたい話があるんだ。わざわざこうしてみんなを集めるくらいだもの、ある程度の覚悟はできているわ。うん、聞かせて。 NPC に関する話なんだけど、このゲームではNPC の体力が尽きた時リポップしない？それってつまり死んじゃうってことだよね。ダイダイ。ああ、何かの間違いじゃなくて。間違いじゃない。俺やアスナ、シノンもすでにこの目で確認してる。確認？まさか。武器屋にいたはずの女性 NPC だよ。そんな、なぜ？このゲームはそういう設定なの？それについては私から説明します。このゲームオリジンでは全ての NPC に対して AI が付与されています。 AI とはコンピューター上で人間の知能と同様の処理を実現させようとする技術、人工知能のことです。通常の NPC はあらかじめプログラムされたことを処理しているにすぎません。ですので NPC に関係のない話をしても反応を返さないようになっています。
確かに他のゲームの NPC ってそうだね。しかし AI 化された NPC は様々なことを学習し、データを蓄積して最適な反応を返すようになります。私やストレアも AI を搭載したプログラムですので、蓄積したデータをもとに反応を作り出しているんです。へえ、じゃあこのゲームの NPC はみんなゆいちゃんたちみたいな反応をするってことなんだ。ただ蓄積できるデータ容量に違いはあるのですが、どちらにしても AI 化するとその NPC はユニークな存在として扱われるようになるんです。そしてこのゲームではそのユニークな情報を再コピー、リポップさせることを禁止しているのです。つまり代わりのいないこの世界で唯一の存在に。だから死んでしまってもリポップすることがないんだ。そんなことになってんのか。にしてもなんでこのゲームの NPC には AI がくっついてんだ。何でも何もオリジンは元からそういう設計なんだ。元から？この話をセブンに話したら教えてくれたんだ。 AI を搭載したプログラムが人間相手にどの程度応対できるのか、データを取るためにこうしたらしい。なるほど、これもプロジェクトの一つなのか。 It always is when Seven's involved。 ってことは NPC がリポップしないっていうこの状況は修正されねえわけだな。当然だけど、プレミアちゃんも他の NPC と同じ扱いなんだよな。私とユイは通常の NPC とは違う位置づけだから、リポップしない問題には影響しないんだけど。ですがプレミアさんは間違いなくこのゲームのクエスト NPC というカテゴリーに属しています。他の NPC と同様に命を落とした場合は、今のプレミアさんはもう二度と。そう、この世界オリジンは彼らにとってデスゲームそのものなんだ。そうなりますね。実はみんなに話しておきたいことがもう一つあるんだ。 What now? いいよ、聞かせて。このゲームを始めてすぐのことなんだけど、変なメッセージが届いたんだ。 Yeah, I mean the grammar was all off。 変なメッセージ？今見せるよ。 I'm back to Aincrad。 It even says in on this bit. It said to in the scene, it said to, and she said to right now。 Aincrad? これってどういうこと？なんでその名前が出てくるの？There's every reason. I've covered this previously. The two stones. There's going to be two stones. I mean, we've got one at the moment with Premier's quest, but there's going to be two, and then the world is going to rearrange into Aincrad. It's going to happen. 一体どういう意味なんでしょう？差出人の C というのに心当たりは？ I mean, it can't be Heathcliff. Who could C be? I don't know. わからない。誰かのいたずらかとも思ったんだけど。Cardinal? Could be the Cardinal system telling him that. でも、NPC がリポップしないって話を聞いて、もしかしたら関係あるんじゃないかと思い始めてさ。NPC にとってデスゲームであるこの状況と、かつてデスゲームであったアインクラッド。じゃあ、メッセージの差出人って。ふん、ありえないよ。だって団長は茅場明彦は。そう、 SAO を作り上げたヒースクリフ、茅場はもうこの世にいないはずだもんな。うん、でもそれなら一体誰が何の目的でメッセージを送ってきたんだろう。念のため運営に知らせておくってのはどうだ。いや、それはやめておこう。このメッセージ、実はこのゲームで初めてプレミアを見かけた時に送られてきたんだ。じゃあメッセージを送ってきたのって、
さすがにクエスト NPC がメッセージを送るというのは無理だと思う。だけど本当に無関係なのかどうかもわからない。最悪プレミアの存在が運営に知られてしまう可能性もある。そうしたら異常な NPC として削除されるかもしれない。前にセブンちゃんが言っていたことだよね。あ、だから今はこのまま様子を見ようと思う。そうだね。くー、リポップしない NPC に設定のないプレミアちゃん。それに加えて謎のメッセージまで送られてきて、ベータテストとはいえどうなってやがんだこのゲームは。 It's a beta. That's probably why you're getting weird things go on. Makes sense. それにしてもあんたらしいとはいえあまり褒められた話じゃないわね。また問題を持ってきてってことか。そうじゃないわよ。なんで今までメッセージのことを黙っていたのかって言いたいんだよね。 Indeed。 それはみんなにもしものことがあったらそう思ったんでしょ。ごめん。単なる間違いかもしれないメッセージ一つでずっと一人で悩んでいたわけね、あんたって人は。あのね、キリト君、君がみんなを守ろうと思うように私たちだって君のことは心配なんだよ。一人で何でも抱え込もうとしないで。アスナ、言っておくがここにいる奴らはみんなそんなにヤワじゃねえぞ。私だっていざとなったら一人でボスキャラを倒しちゃうよ。だから余計な心配してねえで、もっと俺たちを頼れ。ありがとうみんな。うんうん、分かればよし。とりあえず今ある情報だけではこれ以上のことは分からないね。私も調べてみますが、このゲームの私はチュートリアルキャラクターという扱いになっています。そのためあまり深い位置のデータにはアクセスできないんです。力を貸してくれるだけでも嬉しいよ。できる限りでいいから何か分かったら教えてくれるか。はい、頑張ります。 She's so cute。 プレミアちゃんのことはどうする？せっかくクエストが進み出したところだけど。俺はクエスト攻略を続けていこうと思う。プレミアを守ってやりたいし、なぜステータス設定がされていない状態なのか原因を知りたい。もしかしたら攻略を続けることで何かわかるかもしれない。そうだね、みんなで協力してクエストの最後まで導いてあげましょう。ああ、みんなよろしくな。 Indeed。ドゥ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 。 Starting to get used to that tune. Alright, I'm gonna end this part here. And the next part will do what? That's the question. Oh, go to the Overlook Cafe when you have some time. Ask Klein alone if he's enjoying the new game. Right, we're gonna be doing some more scenes in the next part. So, we'll see you then. Bye bye for now!